Alegadamente. Allegedly. Cianose. Cyanosis. Peridoto. Peridot. Trampolim. Springboard. Ascídia. Ascidian. Floricultura. Floriculture. Pentatlo. Pentathlon. Tuia. Thuja. Yatagan. Yet again. Esquerdista. Leftist. Repreender. Berate. Câmera. Cameraman. Eufemística. Euphemistic. Fimbria. Fimbria. Insubstituível. Irreplaceable. Chanfro. Chamfer. Decumbente. Decumbent. Pá de lixo. Dustpan. Serrote. Handsaw. Ictiologia. Ichthyology. Marinar. Marinate. Microscopia. Microscopy. Codeína. Codeine. Terapeuta. Therapist. Arce. Arsis. Pedra de granizo. Hailstone. Resposta. Repost. Atendente. Answerer. Bougainvilleas. Bougainvillea. Ilusório. Delusional. Mudez. Muteness.
Quíntuplica. Quintuple. Contrapeso. Counterweight. Eurodeputado. MEP. Subgrupo. Subgroup. Eólico. Aeolic. Araba. Araba. Iacuto. Yakut. Alterável. Alterable. Celsius. Celsius. Demagógico. Demagogic. Empirista. Empiricist. Incapaz. Uncapable. Aeração. Aeration. Caixa eletrônico. ATM. Conjuntivite. Conjunctivitis. Mozarabe. Mozarabic. Primitividade. Primitiveness. Próton. Proton. Magnesita. Magnesite. Erro ortográfico. Misspelling. DST. STD. Agonizar. Agonize. Extremo. Extremum. Saxofone. Saxophone. Alotrópico. Allotropic. Beriberi. Beriberi. Borrelio. Dotterel. Nucleolo. Nucleolus. Casacão. Palatot. Burocrata. Bureaucrat. Baixar. Download.